Põllupäevik . tere kõigile ja ilusat kevade jätku . meil on praegu käes juunikuu keskpaik . varsti on jaanipäev ja põldudel on ilus taimede kasvuks soodus olustik . On tulnud piisavalt vihma . On parasjagu jahedust , et ei ole liigne kuumus kimbutamas , nagu möödunud aasta juunikuuses oli . Nüüd ongi aeg juba mõelda , et kuidas taliviljad saaks korralikult maha külvatud , sest ega siin palju aega pole enam jäänud . Kuu või natukese rohkem aja pärast on kombainid põllul ja siis tulebki hakata kesasid ette valmistama . Talirapsi külvid tulevad ju augusti alguses ja selleks ajaks , et siis taimedele korralik kasvukeskkond , toitumine tagada , teeme täna siis sellel teemal oma vestlusringi ja meil ongi siis oma teavet edasi andmas siis Baltic Agro väetiste tootejuht Mihkel Salum . tere päevast ! Ja meie müügidirektor Martin Maantee . tervist ! Ja mina siis Margus Ameerikas Baltic Agros arendusdirektor . ja võib-olla siis sissejuhatuseks küsingi teilt ka mõlemalt , et kuidas põllud välja näevad . et kas kevad suviviljadele on juba piisav kasvuhoog sees ja võib juba hakata mõtlema siis ka taliviljadele . ja kas jääb ka piisavalt aega , et taliviljapõllud vabaks saaks ? ja et meil tegelikult olid ju siin väga siuksed toredad ja sisukad põllupäevad siin viimastel nädalatel , käisime siin üle Eesti ringi . noh , ütleme niimoodi , et ega siin need põllupilte näeb jätkuvalt eripildilisi , erisuguseid , et ei ole päris kõik ka selline , et võiks eeldada nüüd mingit tohutut suurt saaki , aga samas õnneks on ka see , et kui on nagu need hõredad põllud , siis tõesti niiskust on olnud , temperatuur on madalam , nii et ka nende hõredamate teravilja või rapsipõldude pealt võib loota sellist arvestatavat saaki , et võib-olla jah , sihukest oleks meil praegu samasugused temperatuurid , nagu olid aasta aega tagasi , siis ilmselt oleks juba üsna mures . mis sa siin vaatasid , et ligi 100 kraadi oli vahet või ? jah , aga see just tahtsingi seda lisada juurde , et kui võtta arvesse seda , et millal need teraviljad , mis meil täna põllu peal on , siis valmis võiksid saada , siis nende efektiivsete temperatuuridega me oleme ikka lihtsalt täna juba kuskil circa 100 kraadi maas võrreldes aasta aega tagasi ajaga . eks see oleneb kindlasti asukohast Eestis , kus olla . et see konkreetne näit on siis võetud Jõgeva lähedalt Sadalast . aga kui arvestada seda , et meil taliodra pind on , arvata võib , et üle 30 000, siis kindlasti kuskil juuli keskpaiku seal juba läheb ka selliste temperatuuridega koristamiseks ja jõuab parasjagu tali rapsikülviks põllud ette valmistada . jah , et taliodra puhul mina küll väga ei muretseks , et see saak tuleb kindlasti ennem kätte ja jääbki seal rahulikult veel aega ka veel põlda , kas siis teha veel kõlvasaadiga varisetõrjet või seal künda , et kõik need tööd jõuab ilusti ära teha ja saab need talirapsid maha , aga võib-olla , kus võib tekkida muret , on siis need varased talinisud , mille järgi siis on rapsi planeeritud või siis ka varased odrad , et küll need varased odrad , mis on külvatud , on täna väga heas kasvujõus ja kasvavad tõesti noh , ütleks lausa silmnähtavalt , aga kas see ikkagi see temperatuuri pool lõpuks nagu soosib seda , et me saame need ka kätte seal ikkagi hiljemalt 5. kuni 10. august . kuidas Mihkel , sinu pilgu järgi praegu seis on , kuidas väetiste rindel olukord ? No sõitmist on hästi palju olnud üle Eestis nii idas , läänes , lõunas ja tegelikult jah , keskmine pilt on tegelikult väga hea ja kui mina mäletan , alati on see probleem , et kui on taliviljad hästi talvitunud , siis suviviljad ei noh , nagu ei ole nii head , aga see aasta tundub põllupildi järgi , et mõlemad on sellised väga heas konditsioonis . No, loodame parimat ja kindlasti kõiki huvitab , kuidas siis hinnaliikumine on turul , kõik lämmastik , fosfor , kaalium . no väetiste turul ongi hetkel selline üle maailma on selline hooajaväline aeg , et igal pool , kui neid raporteid loen , siis on selline üldine tunnetus , et kõik puhkavad . Kevadhooaeg on läbi , sügishooaeg pole veel alanud ja võib-olla see ongi kõige selline parem
nagu aeg siis endal ka kokkuvõtteid teha, et kuidas see kevadhooaeg läks ja mis ettevalmistusi oleme me teinud juba nagu nii talivilja kui ka isegi uueks hooaeks. No lõunapoolsetes maades külvatakse talivilja hiljem, meie siin põhjamaades peame suhteliselt varakult juba külvama augusti alguses juba, et võibki arvata, et siis meie peamegi võibolla isegi varem hakkama juba enda väetiste peale mõtlema, et kas on saadaval ja mis on hinnad, mis trendid üldse, kuidas hinnad on muutunud, kas siin vahepeal ülikõrged hinnad on juba allapoole tulnud või kuidas... Ja lühike vastus, et jaa, hinnad on allapoole tulnud, aga hetkel, eks ole, kus me oleme, on ju see olukord, kus seoses selle Vene agressiooniga Ukrainas on ju väga paljud senised need tarneahelad on kas läbi lõigatud või muutunud, nii et me juba märtsis ikkagi teadsime, et Venemaalt ja Valgevenest ikkagi, mis on väga suures mahus, mille väetised on meil Eestis kasutatud läbi aastate, et sealt enam väetist ei tulnud. Ja aga täna ma võin küll öelda, et need nii-öelda tarne uued kanalid on toimivad, väetist on ja tuleb juurde ja minu selline sõnum on küll, et väetise puudust kindlasti ei tule. Aga kui nüüd ikkagi need hindade kohta veel natuke täpsemalt küsida, lämmastik, fosfor, kaalium, põhitoitained, kas need liikusid nagu erineva hinnatõusudega ja kas ka alla on tulnud erinevalt või on kõik samamoodi käitunud? Ei ole. Vot siin ongi, et alustame võibolla kõige halvematest uudistest. Et näiteks fosfor on nüüd selline, kus Venemaa tootjate osakaal kogu maailma fosfori nagu kaubanduses oli päris suur. Ja hetkel siis nii-öelda kogu demokraatlik maailm Vene fosforit ei osta, küll aga ostavad väga suured põllumajandusmaad, India, kogu Ladina-Ameerika. Ja seal on nagu selline hetkel turuinfo küll selline, et hinnad ei ole oluliselt alla tulnud. Siin vaatasin just publikatsioone, seal on kuskil protsent kaks siin paari nädala jooksul. Mis see meile nagu tähendab Euroopa tarbijatele fosfori osas, on see, et kõige suuremad nüüd partnerid Venemaa asemel on Põhja-Afrika riigid, Maroko, Tuneesia. Sealsed tootjad ja nad on kogu aeg tegelikult Euroopasse müünud, aga ka need hinnatasemed on tõesti, ma siin ütlen sellise suur tehingute hinnatase USA dollaritest, näiteks MAP 12 lämmastiku ja 52 fosforit, eks ole, Eesti põllumeed teavad, selle hinnatase on kuskil 1150 kuni 1200 dollarit tonn. Ja see on nagu tõesti selline lahtise suurtehingute hind. Nii et fosfori osas on keeruline, pakkumisi on väga vähe, hind on kõrge, aga vaatame, mis siin lähi nädalad või lähi kuud toovad. Kaalium. Kaaliumiga on nüüd öelt poolt olukord sama raske üle üldine kui fosforiga, sest kaaliumit ju toodab ainult siin maailmaturul mängib rolli ainult neli-viis suurt tegijat, aga kõige suuremad on siin Venemaa ja Valgevene samamoodi, need ahelad on nagu läbi lõigatud ja järgmised suurused on siis Kanada ja Saksamaa, kes on nagu väiksem, et samamoodi kaaliumi hind on küll kõrge. Aga meie enda olukord on nüüd võibolla natuke parem. Me nägime nagu sellist olukorda ette ja juba märtsis me sõlmisime siin Saksamaa suurtootjaga Kalliund Salts siin mitmete laevade ostulepingud sellisel tootel nagu Korngaali. Et ta on siis selline 40 kaaliumoksiidi, aga lisaks on siis väävel ja magneesium ka, nii et me oleme juba
siin 5-6 aastat seda Eesti turul müünud ja väga hästi läheb, nii et see peaks nagu lahendama selle kaaliumi probleemi ära, et meil on seda nagu piisavalt. Aga kui nüüd veel seda hinna liikumist ikkagi veel täpsustada, siis kas võib öelda, et lämmastik on nagu kõige rohkem nüüd hinnapoolest alla läinud? Jaa, just nimelt, lämmastik on jah siin alla tulnud, noh, ütlemegi nüüd võrdluseks, et kui siin tippohooajal siin märtsis, isegi aprillis olid suure osa lämmastikväetiste hinnad 1000, mõni üle 1000, mõni alla 1000, siis täna on noh, näiteks Kan plus S-i hind on natuke üle 700 euri. Ammoonitraadi hind ka siin peaks olema selline alla 800 euri. Et ta on mõnevõrre tulnud, aga noh, loomulikult jah, ta ei ole nagu sellel eelmise aasta tasemel. Vaatasin just järgi, et eelmine aasta oli ta kuskil jah, samal ajal siin 250-280 euri oli ammoonitraadi. On sul mingi prognoos, mis nüüd võiks edasi toimuda? Ei julge öelda? No siin, kuna see hinnalangus on ka tulnud noh, mitmele asjaolule. Üks on see, et gaasi hind on ikkagi nagu pisut alla tulnud. Et kui ma just vaatasin neid hinnatasemed, siis ütleme, et kui jaanuarist kuni täpselt sõja alguseni, 23. veebruarini, oli see gaasi hind liikus seal 70 ja 85 euri vahel megavattund, siis kohe peale seda jõudis ta siin 130, mingil hetkel isegi siin üle 200, siis tänasel päeval on ta just nimelt selle jaanuar-veebruari tasemel, et kuskil kõigub 75-85 euri nagu raamistikus. Aga need siis nagu väga suurt langust vist ei julge prognoosida. Ja see lämmastiku osas on see asi, et seal väga otseselt määrab gaasi hind. Et kui gaasi hind läheb alla sellelt tasemelt, ütleme tänane tase, siin ma mitu korda olen vaadanud, 82 ja 83, kui ta läheb siin 60 peale, siis on igal juhul oodata langust, kui tõuseb, on oodata tõusu. Ma Martin küsiks vahele nüüd, et kui põhitoitained on suhteliselt kallid, siis teatavasti ju taim tahab ka teisi toiteelemente saada, et me kasutaks mikrosid või täiendväetisi lehtede kaudu pealtpanekuks, et kas nende hinnad ju ei ole nii palju tõusnud kui põhiväetistel? Ja õnneks on niimoodi, et kõik see, mis purutab leheväetamist, on see siis rapsi puhul boor, molübdeen või siis teravilade puhul siin mangaan, sink, vaisk, siis need toitened on tõesti jah jäänud üsna samadele tasemetele, mis nad olid aastaga tagasi ja see on ainult selles mõttes puhas rõõm, sest et sa saad läbi lehe toetada taime päris edukalt juurde. Kui kallist põhitoitained natukene vähem panna, siis selle võrra enam peaks siis jälgima, mis toitained veel taim lisaks vajab. Jah, et eks see number üks on ikkagi see oma mulla teadmine ja siis see tasakaalustatud väetamine ikkagi, et sul on kaetud nii NPK ja siis need mikrodi samamoodi, see on ikka see sama see tünilaudade efekt, et kui sul NPK võib olla kõrgetel tasemete peal, aga kui sul on mingi näiteks vaisk on paigast ära ja madal, siis ju tegelikuses see pärsib ju kogu taime. Need teeme juba ju siin kolmas hooaeg neid leheanalüüse ja põllumehed panevad pealt väetised vastavalt tulemustel, et oskad sa mõne sõnaga hästi lühidalt öelda, et on hakatud seda rohkem kasutama. Ja ikka, selles mõttes, ega ta on üsna selline populaarne teenus. Jaaraga koostöös me neid leheproovi siin kogume. Ja eks ta ongi tegelikult üks väga hea vahend või võimalus, kuidas siis oma põllu peal teha täpsemad otsuseid. Ja kindlasti soovitan neid ka neid leheproove ka edaspidi tuua. Ja ütleme, kui võtta just see sügise pool fookusesse, ega samat moodi sügisel ju saab ka neid leheproove juba edukalt korjata, saata teele, siis te teate veel jõuate vastu siin talve veel mõned tööd seal ära teha või siis kevadeks juba ette planeerida. Siis mõne mikro või siis makroväetamist. Et see sama, mis siin ju poliitikud meile ette kirjutavad, et kasutage vähem toitaineid ja kasutage vähem taimekaitset, siis taolist täppis analüüsidega me ju seda suudamegi teha, et neid põhitoitaineid efektiivsemalt põllul ära kasutada ja just saagiks ära pöörata. Aga kui nüüd veel ikkagi minna sinna saadavuse juurde, Mihkel, kuidas siis erinevad väetiste liigid on nüüd, et
tihti peale ju eelmistel aastatel nii mõnigi põllumees pani eraldi fosforit ja eraldi kaaliumit, et kas nüüd oleks mõistlikum siis või oleks paremini kätte saada NPK kompleksväetised või need üksiktoitainetega tooted või mis? Kui sa küsid saadavuse kohta, siis meie hakkasime sügise hooajaks ostma juba või ostulepingut selmima märtsis, aga seda oleme teinud ka iga no, eelnevatel aastatel samamoodi. Kui küsida üksikute toodete kohta, siis alati ütlen niiviisi, et põllumeele me toitained tagame, aga võib-olla mõnede üksikute toodete osas tõesti jääme hätta. Konkreetselt juba mainisin näiteks seda mappi, eks ole, mis on lihtsalt nagu väga kõrge hinnatase ja siia kõrvale ka see sama näiteks kaaliumkloriid, mille selline jällegi rahvusvaheliste tehingute, Euroopas suurte tehingute hinnad on kuskil 900 000 euri. No, sinna peab siis lisama laevatuse, pakendamise ja marginaalid, eks ole, ja transport. Et ja neid võib-olla kahte seda üksik toodet ei saa, aga mainisin, on olemas korngaali ja me oleme siin mitmelt Euroopa tootjalt ka no, ostnud ja ostmas ikkagi neid ja kompleks väetiseid. Siin võib nimetada eelkõige võib-olla isegi Jaara toodetest 14-14-21, vana hea 9-12-25 ja need on ka siis kõik nii-öelda väävli ja magneesiumi ja booriga. Kas oled sa Martin nõus, et isegi taliviljadel võiks kasutada siis neid veidikse kõrgema lämmastikuga? Ja et Mihkel ei jõunud veel ära mainida, et tegelikult on meil Jaara poolt ka veel 18-11-13 ka, mis on siis selle kõrgema lämmastikuga, et eks see ongi selline valikute koht ja mõtlemise koht. Ütleme, kui võtta need talirapsi külvi, siis sinna jääks ikkagi selle kõrge kaaliumi NPK-ad juurde või siis PK-ad, et see on sama Mihkli mõnud, et 9-12-25 või on meil ka olemas valikus 9-18-27. Ehk siis vastavalt mullale, et kas siis on fosforitarve suurem või madalam, et siis saab selle toota valida. Või siis on tõesti, et kui kestab teha kahte käiku, et siis saadki selle ju kõrgema lämmastikuga NPK panna alla ja selle sama korngaaliga siis tegelikult täiendada ju veel rapsi juurde näiteks, et saab ka väga edukalt niimoodi kahe käikuga teha. Ja samas, kui võtta nüüd teravilla külvi, siis seal jah, see ütleme kõrgema lämmastikuga NPK alla anda näiteks juba 200 kilogrammiga. Ja kui te teate, et teil omal kaaliumi tarve mullas on väikene, siis lihtsalt täiendate NPK ka seal kevadel juurde seda talikultuuri ja võib ka saada väga hästi hakkama. Et lihtsalt kui on selline, ütleme, kõrgemate hinnatasemetega väetis aasta, siis võibolla tuleb teha esikused valikuid kindlasti veidikene teadlikumalt. Need täiesti ilma väetiseta ei tasu ka panna, et me ju teame, et ka sellel aastal väga hästi see pilt kevadel näitas, et nii nagu taim oli hästi välja arenenud või ka taimekaitse tööd ära tehtud, siis seda paremini ta talvitus ja kus ta oli jäänud nagu hooletusse ja või liiga hilja külvatud ilma toitainet, et seal siis ta ka ei suut enam kevadel vastu pidada. Aga siis milliseid riike või tootjaid nüüd turule juurde on tulnud, kui Venemaa, sa rääksid Mihkel, et kanalid on nagu nüüd läbi, et kas mis piirkondadest maakeral siis, ma saan aru, et on ju igalt poolt võimalik veel kaupa tuua. Jaa, eks me sellega tegeleme lausa nagu iga päevaselt. Noh, meie selline pluss on võib-olla see, et kui meie head partnerid või nii-öelda õde ettevõtted on ju Lätis, Leedus, Poolas, Saksamaal, rääkimata siis kogu Skandinaaviast. Ja me tõsiselt praegust kaalume siin mõne suure laeva võtmist või vähemalt arutame. Siin on noh, kandidaati nüüd, mida me ostame. Noh, ma toon näiteks, et Türgi on väga suur ammoonitraadi ja kanni tootja. Noh, siin mainisin juba, eks ole, et Maroko, Tuneesia, Alžeeria on väga, väga suured fosforitootjad. Et siin sellised, noh, tuletan meelde, et meil eelmistel aastatel Venemaa poolt tuli
ligi 60% väetistest, nüüd on need nagu vaja asendada, aga esmamulje on küll niiviisi, et saame sellega hakkama. Noh, näiteks siin NPK-t siis, eks ole, lisaks Jaarale oleme ostnud Hispaaniast, Hollandist, Poolast, et nagu tootjaid on ja selles mõttes muretsema ei pea. Aga nagu sa ennem ütlesid ka, et saadavuse poolest me võime täiesti sellel aastal ka pakkuda samades kogustes nagu eelmisel aastal, et põhimõtteliselt nagu puudu toodetest ei tule. Jaa, ma usun küll. Jaa, sest me oleme palju ostnud, mitmed ostulepingud kohe realiseeruvad, laevad tulevad. Ja noh, me oleme iga aasta nagu ütleme või viimasel kahel aastal taliviljadele müünud siin NPK-d või PK-sid kuskil 23-25 000 tonni. Noh, perioodil siis, eks ole, juuni, juuli, august, natuke septembrit ka, et selle koguse me kindlasti tagame. Aga siis tasub ikkagi kiirustada ka, ma saan aru, et kes ESMS, et kes päris viimasele minutile jätab, võib ka ilma jääda või vähemalt seda retsepti enam ei saa, mida tahab. Jah, võt see asi on küll nüüd tõesti õige, et ma jään selle juurde, et toitained me põllumehele tagame, aga mõne toote nagu defitsiit võib küll nagu tulla, et kes ESMS selles mõttes, et valik on siis suurem, samuti me ei tea sellised hinna nii-öelda dünaamikat, eks ole, et mainisin ju, et kogu Euroopas on hetkel selline ja isegi maailmas on selline vaikne periood, et eks see talivilja ja uue hooaja varumine hakkab siin, sõltub maailma jagudest, aga siin august-september on juba ikkagi täis hooaeg üle maailma. Ja. Tegelikult on täna on ju meil see tõesti see juuni keskpaik, kui seda talirapsi küll võiks olla 1. augusti pihta hakata, siis seal on pooles kuud ainult aega. Nii et jah, mõtlen, et tooted paika mõelda, hinnad paika kaubelda, siis on vaja veel ära tuua, et kõik see ju võtab aega. Kõik võtab aega ja parem võibolla tõesti, kui ei taha kõike korraga võtta, siis kas või võtta tali rapsi jaoks juba praegu esimese hooga ära ja siis jätta tali nisu ja odra või rukki jaoks veel hilisemaks need tehingud. Aga sa, Martin, juba rääksid nüüd, et kuidas PK või NPK väetsid valida, aga kuidas siis lämmastikuga, sest kui meil tõesti nüüd korralik teravilja saak tuleb ja me tahame sinna teravilja järgi külvata, siis oleks ju ka lämmastiku sinna vaja, et põhk kiiremini ja paremini ära laguneks. Ja see on selline iga aastane tegevus olnud, et seda lisalämmastiku sügisel põldudel juurde on mõistlik kanda, eriti siis tõesti nende teraviljad järgi. Ja nagu Mihkel mainis, siis ütleme, kui ammooniumnitraadi hinna täna 800 või natuke alla, siis 100 kilogrammi anda põllupeale ammooniumnitraati sügisel on lai laas siis ütleme ümmarguselt 80 eurot hektar. Mis tundub puhul lagundumiseks üsna suur kulu, et see tõttu on täitsa mõistlik kaaluda ka meil oma katsetes väga pikaaegselt ju läbi uuritud tehtud humistari andmist põldu puhul lagundamiseks, et kui seda teha seal 5 liitrit hektarile peale siis koristust, siis selle kulu on kuskil 18-20 eurot hektar. Ehk siis võrreldes ammooniumnitraadiga ikkagi väga suur vahe, et seda humistari normi saab isegi tõsta seal võibolla 10 liitri peale ja ikkagi see kulu on väiksem ja te saate selle puhusel ilusti ära lagundatud. Ja eks see humistari normi tõstmine ilmselt ongi mõistlikum siis, kui teil on kõrgema kasvuga sordid, no ütleme siis just talinisud eriti, et võibolla siin Edwin, Ramiro, et sellised, mis on tõesti toodav väga palju puhumassi, siis seal tasub seda normi ikkagi tõsta. Ja siis on veel muidugi meil olemas biosplito, 1 kilogramm hektarile, mis on siis spetsiaalne ensüüme mikroorganisme sisaldav toode, mis aitab samuti väga edukalt lagundada põhku. Ta lagundab siis nii ligniini, kiberliini, kõiki neid siuksed taime tugevana hoidvaid hormoone ja aitab siis väga edukalt ka sealt põhusest välja siis nii-öelda lagundada seda fosforit ja kaaliumit, mis seal põhus on sees, et need siis omakorda muutuksid omastatavaks järgmisele kultuurile. Ja ütleme, selle toote hind on siis 1 kilogrammiga 22 eurot hektar, ehk siis jälle võrreldes ammooniumnitraadiga üsna mõistlik valik, mida siis põldu anda ja mida siis kasutada. Aga samas ütleme, kui on ikkagi need nitraadi kasutajad, et teil on kaupa näiteks olemas juba odavame hinnaga, ehk siis arvastage ikka, et see 1 kilogramm või tähendab 1 tonn nisu saaki on siis kuskil 0,9 tonni põhku,
ja selle lagundamist kulub siis laias laastus 7-8 kilogrammi lämmastiku toitainena. Ja siis saate siis ilusti selle lämmastiku kogus välja arutada, mis te siis põldu peate andma. Ja lihtsalt võib-olla selle põhu lagundamise mõttes tahaks tuua välja ühe asja, et siin tegelikult eelmine sügis ju sai ka seda lisalämmastiku antud selle tera saagi põhjal, mis me siis saime. Aga tegelikult kui hakata mõtlema, siis ju biomass oli mai lõpuks juuni alguseks kasvanud oluliselt suuremaks, kui lõpuks see teramass realiseerus. Ja mul endal on küll tunne, et seda lisalämmastiku anti siis sügisel selle tera saagi põhjal natuke vähevõitu ja ka selle tõttu võis tekida meil talitumisega probleeme teraviljades. Nii see võib olla, jah. Aga kuidas nüüd siis väetised on hinnad tõusnud saagil teraviljadel, rapsil on hinnad tõusnud, et kuidas need hinnad siis nüüd fikseerida, Jah, aga kui nüüd täna ikkagi seda sügisväetist osta, siis võib-olla ei ole üldse paha mõte vaadata juba 2023 saagi hindasid, mis on tegelikult meil igapäevaselt juba väljas olnud siin mõned nädalad ja ka sinna vastu teha fikseerimisi. Kuigi jah, ütleme, see sügisel antav väetis tuleb küll tasuda selle aasta sees, aga reaalne ju see tulu tuleb teile vastu järgmine aasta, et ka seda täitsa soovitan mõelda ja vaadata ja kaaluda, sest et kõik, mis on läinud ülesse, see tuleb lõpuks ka alla ja ega selle viljahinnaga võib tegelikult sama moodi minna ja seda tasub igal juhul mõelda. Ja nagu Mihkel ka mainis, et kui väetiste turul on täna selline hooajaväline aeg, siis miks mitte mõelda juba mingil määral ka lämmastike järgmise kevade peale ja siis selles aknas on seda enam mõistlik panna vastu ka 23 saagi nisu, otter või rapsi, et kui osta täna lämmastiku 23 aastaks, siis seal ka midagi juba lukku panna. Et kuidas Mihkel, me ju soovitame ikkagi, et lämmastik oleks koos väävliga, et kas on meil suurem osa nüüd juba väävliga lämmastik väetsed või on ka seda tavalist AN-i veel? Jah, juba ma pakun välja mingi 7-8 aastat tagasi, siis läksid need nii-öelda erinevad lämmastik väävli väetiste kogused nagu ammoonitraadi kogustest mööda. Et meil kuskil, kui me vaatame aastate lõikes portfelli, siis müüme ammoonitraati kuskil keskmiselt 25 000 tonni, aga erinevad NS väetiseid müüme isegi üle 50 000 tonni, et nagu topelt rohkem. Ja selle aasta valikus on ka meil tegelikult, meil on olemas Yara Axan, Can plus S ja eks me ostame pidevalt juurde ka. Aga jah, me rõhume rohkem ikkagi jah, NS-väetistele. Nii et ka ju põhu lagundamiseks võib see NS-väetis väga hea olla, sest see väävel jääb ju siis ka järgnevale kultuurile, eelkõige siis kui tali raps sinna külvatakse, siis väävel on seal väga oluline. Ja igal juhul, et selles mõttes on ta N või N plus S, et igal juhul see väävel kulub seal kultuurile igal juhul ära. Sina, Mihkel, oled ju alati toonud välja neid suhteid siis, et kui palju peab müüma vilja, et osta mingi näiteks tonn väetist, kas see suhe nüüd hakkab juba tasapisi põllumehele soodsamaks muutuma? Ütleme niiviisi, et jah, 2020 sügis oli see läbi aegade üks kõige paremad suhteid. Siis oli, ma mäletan, oktoober ja november, siis oli ikka, võtame aluseks selle odrahinna ja ammoonitraadi hinna, siis oli see isegi 1,2 ja isegi natukene vähe. Samal ajal nüüd talvel või mitte talvel, kohe pärast sõda oli jällegi üks kõige halvemaid suhted, siis oli põllumees pidi müüma 3 tonni otra, et osta ühe tonni ammoonitraati. Mäletame, ammoonitraadi hinnad olid kuskil 1000, eks ole. Aga täna on see jah, kuidagi läinud soodsamaks kui see tipuaeg, aga ta kõigub kuskil jah kahe ringis. No 2,2-2,3 sinna kanti on jah, see vahemik on, aga üks asja ongi selle suhte vaatame, teine asja on ikkagi see, et tuleks vaadata reaalselt seda väetse kulu per hektar, eurot per hektar ja siis seda võimaliku saadavad tulu vastu eurot hektari kohta, et siis on see matemaatika võib-olla natukene lihtsam panna konteksti. Meil on juba kuskil 3 nädalat me oleme teinud pakkumisi ka klientidele just uue hooaja väetiste osas
ja väga, väga mitmed kliendid on, on juba lukku pannud. Ja kui lähemalt küsida nende käest, siis, siis ongi nende nagu strateegia ongi see, mida tegelikult Martin mainis, et kui nad panevad lukku mingisugune, on ta siis 25 või 100 tonni väetist või isegi rohkem, kes kuidas, siis nad sama väärse summa eest siis ikkagi fikseerivad ka juba uue hooaja 2023 saaki, et see on, tundub selline mõistlik tegevus. Et võibolla kui lõpetuseks veel ka loomapidajatele soovitusi anda, et kes saavad ju oma sõnnikud ära kasutada, et loodavad siis, et ainult selle orgaanilise väetsega saavad taliviljad hakkama, siis tegelikult võis ka sinna ikkagi väike mineraalväetse kogus lisaks tulla. Jah, aga me ju oma katsetiski teame ju väga hästi, et see kombineeritud variant, et orgaanika plus mineraal on see siis 100-150 kg hektele sinna panna juurde, see annab alati parema tulemuse kui orgaanika või mineraalväetise eraldi siisvana. Sest kui te praegu võtate esimese niite rohumadelt ära ja panete sinna nüüd sõnniku peale, siis on see ju teada, et värskest orgaanilisest väetest taim praktiselt ei saa üldse väävlit kätte. Ja siis ikkagi ka lämmastiku efektiivsus langeb ja see sama jällegi raps, mis ta tahab sügisel saada korraliku koguse nii lämmastiku kui väävlit, siis jääb mingis osas puudu. Aga et siis nagu siin nüüd rääksimegi, et teeme kõik võimalike tarku otsuseid, et vähemaga enam toota, et kui on tõesti see sisend kallis, siis seda täpsemalt me peame ju kõike tegema, nagu juba ka jutuks oli, et neid leheanalyüse teeme, aga meil on kõik võimalike teisigi teenuseid veel, võibolla siis Martin paari sõnaga sa ütle ka, mis me veel pakume neid teenuste poolt, et veelgi paremini neid taime toitaineid omastada. Ja et kutsun kindlasti üles uurima meie uut teenust Soil Optics, mille kohta teeme ka siin lähiajal eraldi saate, aga see on siis mulla skaneerimine, et saate teada täpselt kõik oma toitained, mis mullas on. Seda peaks siis tegema koristusjärgselt, saaks kõige parem aeg, ehk siis ütleme taliodra puhul kohe peale koristust ära skaneerida, siis te saate seal rapsijooks veel oma otsusid natukene muuta siis NPK-ad osas, et kui ta on küll kaup ostetud, aga vähemalt siis saate normidega mängida, et kas siis tõesti või langetada. Või siis rohumaadel peale esimest niidet. Või siis rohumaadel peale esimest niidet, mida saaks ka praegu väga edukalt teha. Jah, nii et jah, et taolised teenused teevad meie töö veelgi täpsemaks ja saame ühe kulutatud rahaühiku kohta pärast rohkem saaki tagasi ja ka kasutatud väetise koguse kohta, nii nagu me ütlesime, et vähem aga enam võikski see tulevikus meie hüüdlauseks olla. Aga suured tänud siis teile siis info jagamisest meil siin kõigile ja suured tänud ka kuulemast kõigile. Ütled omalt poolt veel midagi? Mina soovin ilusat peatselt saabuvad jaanipäeva. Väga õige. Ja mina kutsun siis külesse teid, et küsige hinnapakkumise meie müügisindajatelt, meil tootevalik on täna tõesti üsna lai, et valikut on ja küsige hinnad ja siis saate oma tooted seal lukku panna. Väga hea, kõik head, tulukaid saake. Põllupäevik.